kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan ner malä kɛ nhiam. Ŋut kɛn kɔn rɛy lɛr min banɛ lat, ɛn lɛr banɛ lat cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ, Angelina Teny ca luɔc kuäärä ala kuäär duŋ Interior Minister. Kuäär duŋ Interior Minister, banɛ lat min da̱a̱n la latdɛ kä ŋu mi kuany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kä ŋu mi ci rɔɔdɛ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam deri nhɔk ɣöö ji̱n, deri subscribe kiɛ deri nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɣöö bi lɛr bi kɛn cup guänh tin kɔn go̱r kɔn gɛt dee kɛ ɣöö thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kä nhɔk ɣöö ji̱n ba, bi ca̱ru bi ja gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci video cɛ thuɔ̱k. Ɛn lɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny ɛn Angelina Teny ca luɔc kuäärä ala kuäär duŋ Interior Minister. Kuäär duŋ Interior Minister, jɛn ram ɛn dan ɛn tekɛ lua̱ŋ, kɛ kui̱ ga̱ŋ wec, rɛy wec kä South Sudan, tin diaal la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ malä, kiɛ tin kɔn tin dee wec South Sudan dee ji̱ naŋ nhiam. Jɛn ram ɛn dan ɛn kɛɛp kɛ kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ŋäc yɛn ɛmɛ ci rɔ la̱t ni wal, cu mɛni tämɛ. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ jɛn dan banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ca̱ru kiɛ bi jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, min kuany kɛ Angelina Teny kɛ jɛ. Ɛn lɛr dan ca lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci Angelina Teny, ciek Doctor Riek Machar, ca jɛ jakä kuäär polisni min di̱t ni jɛn rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɔ lat ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ lunyde jɔk rɛy duɔlä, kä America gua̱a̱th ëë cɛ wä thi̱n, ɛn duɔl ɛmɔ ɛ duɔl UN. Ca lat ɣöö ci Angelina Teny cɛ jɛ kuany ala kuäär polisni min di̱t ni jɛn kiɛ minister duŋ Interior, kä cɛ ram ala kuäär ɛ rɛwdɛ, ni minister Peter Puot Kong. Peter Puot Kong ɛ ram dan ɛn la kuäär rɛwdɛ kiɛ deputy, duŋ minister duŋ Interior, kä nɛy ti kɔn ɛ gaŋ kɛ na rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä muk te polisni min di̱i̱t. Kä cɛ gua̱a̱thdɛ cɛ jɛ ka̱m wut mi cɔal kɛ Marial Gumkɛ. Cɛ Puot Kaŋ, kiɛ Peter Puot Kong cɛ jɛ joc kä cɛ Marial Gumkɛ cɛ jɛ la̱th guäthdɛ. Ɛn kɔmi thil ram mi ca kuany thi̱n ɛ jɛn muktäp duŋ Interior in di̱i̱t ɛn ca Angelina kulɛ kuany thi̱n. Ɛn kɔm ɛmɔ ca lat ɣöö ta̱a̱dɛ baaŋ ɛ jɛn thilɛ mal mi bëë rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ mɔ. Ɛn täämɛ mi ca gua̱a̱thdɛ ca jɛ ku kueny Angelina Teny bi ti diaal ku rɛy la̱t ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë go̱r jɛ kɛ jɛ. Kɛ pay diɔ̱k cu Salva Kiir Mayardit cu Angelina cuɛ jɛ woc rɛy kuäärä mëë kɛɛpɛ. Ɛn kuäär ëëdan ëë kɛɛpɛ ni dee ni diaal rɛy wec kä South Sudan. Angelina Teny ɛ jɛn la defense kiɛ veteran affair kä ram dan kɛɛp dee ni rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Kä cuɛ ram la kuäär polisni kiɛ minister duŋ Interior cuɛ jɛ joc wut mi cɔal kɛ Mahmoud Solomon. Kä cu gua̱a̱th minister duŋ Interior duɔth baaŋ ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä thilɛ ram mi ca lɛ kuany thi̱n, kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä ca lat nɛnɛ Salva Kiir Mayardit, cu Salva Kiir Mayardit cuɛ Doctor Riek Machar cuɛ buɔ̱ndɛ la buɔ̱n IO kiɛ kumɛ SPLM-IO. Cuɛ kɛ ka̱m minister duŋ Interior. Ca lat ɣöö ɛn nɔmɔ, ci Salva Kiir ŋuɔ̱t ya̱r. Kä cɛ mëë ca yan piny, kɛ kui̱ malä kiɛ kɛ tëë kɔn ëë ca gɔ̱r ëë ŋuɔ̱tni wa cɛ kɛ ya̱r. Cuɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ cuɛ kɛ däk, kä cuɛ kumɛ IO cuɛ jɛ ka̱m, duŋ Interior. Nɔmɔ ca lat ɣöö, cɛ ŋuɔ̱t cɛ jɛ ya̱r ɛnɔ. Ci gat i̱ da̱ŋ rɛw mal tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Kɛ ɣöö dee ko̱r mi ci nɛy ti cop kɛ ki̱ni ti kur da̱ŋ ŋuan kiɛ wä nhiam, ti ci li̱w rɛy wec kä South Sudan, duɔ̱ɔ̱pɛ dan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, cua mal ɛmɔ cua jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n 2013 ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ dee lɛ ŋot kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Kɛn rɛy ko̱r ɛmɔ bä mi ci nɛy ti ki̱ni ti cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w thi̱n ɔ. Cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ɛ kɛn bä cɛ kɛ joc, cɛ kɛ naŋ ni rɛy wec. Ɛn cual kɛ dee kɛ luäk thi̱n ɛ UN kiɛ mi la refugee camp. Ɛ lo̱o̱ ri̱w nɛɛni ti ŋuan cieŋ kɛn refugee camp kɛ kui̱ ko̱o̱dan ci ɣöö dee la̱a̱t rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan ɛ kua mal kua ilɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2018 kɛ ɣöö thil ram mi dee lɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɔmɔ cu Salva Kiir Mayardit ɛ nhɔk kä cu Doctor Riek Machar Teny jɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ tekɛ mal. Ɛn mal ɛmɔ cɛ run ŋuan kɔ̱kiɛn cɛ kɛ lɛni naŋ. Ca la do̱ŋ ŋotdɛ ka̱n ni ŋa̱c mi ci Doctor Riek Machar kɛnɛ Kiir ro̱diɛn mi cikɛ ro̱diɛn liŋ kɛ ɣöö bikɛ minister duŋ interior bi kɛn ɛ gua̱c. Ɛ mɛ jakɛ Angelina Teny kä ɣöö ba kuäär interior kiɛ kuäärdan ɛn mɛn kɛɛp ni tin kɔn ti la polisni rɛy wec kä South Sudan. Mi cikɛ ro̱diɛn liŋ thi̱n kiɛ ŋum ci rɔ la̱a̱t ca la do̱ kua̱c kɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn gua̱thdan ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Duŋni ɣöö mɛn di̱t ni jɛn ca Angelina Teny ca jɛ kuɛny kuäärä mɛn liɛpkɛ ni jɛ kɛ ɣöö minister duŋ interior kiɛ nɛy ti kɔn tin te security pinydiɛn ala security wec kɛɛliw kiɛ security South Sudan kɛɛliw. Nɛy ti kɔn tin te pinydiɛn kɛ ɣöö ba tin kɔn la̱tkɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw rɛy kumɛ kä ɛn ɣöö bakɛ la̱t ɛ gɔaa i̱di kiɛ ŋumɛ dee rɔɔdɛ la̱a̱t cikɛ mi lat jɛ ɣöö dee unified force dee kɛ la̱t lät kɛ ɣöö dee kɛ mal kiɛ dee kɛ naath dee kɛn ɛ gaŋ. Kɛ ruɔ̱ndan ɛn ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ kuany kɛ jɛ kiɛ ruɔ̱ndan ɛn ba kuäär ba kuany kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛ wa ɛ jɛn ramdan ɛn la minister duŋ interior ca kulɛ ka̱m Angelina Teny ɛ jɛn ram ɛn dee tɔ̱tɔ̱ diaal dee kɛ la̱t lät. Mi ci Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö cɛ pɛlɛ nɔmɔ ni walɛ lo̱o̱ baŋ. Ɛn täämɛ mi cɛ Angelina Teny cɛ jɛ ku kuany nyuuthɛ ni ɣöö ba lät diaal in kɔn tëë ka̱n la̱th lät kɛ gua̱a̱th ëë pay wä kiɛ kɔr pɛn thëë pay wä bakɛ la̱th lät. Ɛ jɛn dan liɛpkɛ nɛy diaal ɛn ɛmɛ. Mi ca Angelina Teny ca jɛ kuany ɛn täämɛ bi ti diaal bikɛ tekɛ thok kiɛ ba ti diaal kɔn in guic kɛn ɣöö ka̱n la̱th lät ni wän bakɛ cu la̱th lät ɛ kumɛ South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ ɣöö ci nɛmɛ ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä nɛmɛ derɛ ni gɔaa bä kɛ kui̱ malä min go̱rkɛ dee ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ci naath ci kɛn dee lɛ ŋot kɛ mi cuc kɛ kɛn ɣöö ruɔ̱n ɣöö naath thi̱n ruɔ̱n 2024. Ŋot ɛ ruɔ̱n mi bec bec kɛ ɣöö mi ka̱n refugee ka̱n kä luɔcdɛ wec kiɛ ka̱n security arrangement kiɛ duɔ̱ɔ̱p ga̱ŋ ɛmɔ mi ka̱n la̱th lät ci mi ca Angelina Teny ca jɛ la̱th thi̱nɛ. Ɛn täämɛ nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi ca wuth kɛ ɣöö ɛn minister duŋ interior kiɛ mɛn kɛp polisni kiɛ mɛn kɛp ga̱a̱ŋ diaal rɛy wec kä South Sudan mi ka̱n kɔn kuany thil duɔ̱ɔ̱p mi dee na wä nhiam kɛ jɛ. Kɛ ɣöö täämɛ ca jɛ kuany cɛ nyuth ɣöö cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi tɔt mi ca lɛp mi dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ la̱th lät kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Mëë ci duɔth ɛn täämɛ ɛ duŋ refugee kɛn ɣöö ba unified force ba jɛ deploy kiɛ ba jɛ la̱th lät rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö dee maldan ɛ go̱rkɛ mi liɛpkɛ South Sudanese ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö dee wä guäthdɛ. Ca lat ɣöö ca nɛmɛ ca jɛ la̱th lät ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛɛri dee kɛn ɛ wä guäth ti kɔ̱kiɛn. Kɛn ɣöö nɛy ti ŋuan bä tin kɔn ɛ liɛŋ kɛ ruacni kɛ thok nɛɛni ti naath dee kɛn min lɛɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wi̱i̱ni go̱o̱l kɔ̱kiɛn dee kɛn ka liŋ kɛ thok naath. Kɛ ɣöö nhɔak jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee lɛɛri kɛ thok nuääri ci kɛn diaal pek ni ciaŋ kä mɛn ba nööŋkɛ ba mi te ni jɛn kɛ luɔt kiɛ mi ca lat ɛ midiani kiɛ tin nɛy tin diaal in kɔ̱kiɛn tin la ruacni la ka nööŋ rɛy jɔam. Kɛ dee ti ɛ kɛn kɔn di yɛn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuaknɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛɛri dee kɛn ɣöö guäth ni kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kiɛ ji̱n bä ku duɔ̱ɔ̱r mi deri kuɛn ɔ ku jɛ gɔ̱r kɛ ɣöö ba cu ŋa̱c ɣöö ci nɛmɛ ci jɛ liŋ kɛ luɔtdɛ. Bia tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn gua̱a̱th dan ɛn dee lɛ ran cuɔ̱ŋ thi̱n. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.